Hauslem aja katra ngala Shajit sekaying Dobar Tawan kumu independent candidate. Kawai kadai kapaningkong kalong pag kadon kajing shania nagipad ba wat ladang ngaday independent Henry kamandit yung gipad ba kiray at ki ay kajing job yanga. Pe kapang akwa ban penso ni kapor bahadian banga job ngala presyang banle yagi kam baha namda ka constituency nada pilay himo pi ban pet ya kadur kadar jong ka manda kala nang kala kadur kadar te dai halo jong kini ki bang akwa ban itu hakini gi atli gi snam pagadan ka pandemic nga khamsang thai don ngami maroi ngami sikmat ban kesyan nagbanta ki padba jong kanong kram constituency baro kawai te hagani ganti ka bamanta ngala simlang mga batong kesyan baro banginlet no nakaway nagki party kibala rimtam kata ka regional party kabang idon kajing hostem bat kajing shania kapapura halo kajing panya jong iba medba nando como president jong ka party today naman kata kajing ya rong jongi siya kani ka party ka longbek nakabanta banwanra ika sensar khadar kapahut kapaplia banwanra ikijing kala hagi babon kilyang today naman kata hanga ka confidence ka baningkong nga siya niya you try kanrat ng buot ng tao udoy tay ubalap panlong yang akom ni banlong kumunong yalam tinangit scam kata ka baningkong do ba nga jubo hakajing duay ba bulay un aji start yang today hello kata kanong rim kaba ngala presyang bantray kat kabangala daga board ban pinbit pinbiyang yagijing duna hapo ka constituency take ka confidence kaba piyong nga squad ang tagaway kalong ba ka confidence kapaar ngai hakajing siya niya jung ipad ba ya kain ka bang alale kain ka bang ala presyang banne ngala presyang banne met bat mensim ti kadai ka confidence nga kasyong hakitagi panta pi kanong kram konsusi kamdei kanong ka konsusi ka badum ipad ba kila siyay ka konsusi ka balong tang kumba 10 kilometer na po sarsilong ti ngamyi na pikrensi shway ngong ho ito ngamtip kalaban tay kam ray hangin tay ngadong ang mane baro ubunoy ubudon pisa mano bamdon pisa hanggang ipinon kampat yaga pisa hakabenta kabang ide ben pinon kampe kamday bingi syo alamwel lamtham matla hanggang nga kwa bunong banga ngala yarap ngalale ikikamba ba nagbenta kathan baro kawe